atekera omomura kurusia omoise kenchera obukosi nasomete lakini tari semi yakoira naende tata eti kujikorora semi chiri nyombe kiagara chisemi chiri tari era kuchikosomi chisemi njira atakete kogenda korora number 1 eyanga yakwe pasi buya endagerero siku endagere yete buya endagere gwanza ono mokungu na aro kineti omoise ke omonene lakini omatabi ngakaranga lino kulie yekiru kama kutowe kane getungu we kane nyanya oimo kijinga ni chirimu na chire na amaje omwali hazi bano charo chia karanza liko libaga lyo kotokota jiru liko jikoro kia meso momuronde gare ngenjara obolinge echina chira chingoiyeka madena ama tenga na roiyeka lakini kwa kubona ki ina baba aye pepu ngoiyekeji che Oma debi nganjeji gakiti nkoli nyabere okwairo monte meremo to baisa ko ganyanga gete nganje mwaka ne wiki egoja okoliki ekingoja no ngoja ndengo tebi na imura bakoragere nkomenyore nyagitari nero menyete bu okonyakolie binte lakini gogo chigoikaka abantu bakumina oyo gaki ngabana mohebu kugae kubano bogori goja gose gaire kanisa na ndoreta. Get the point. Take a step forward. Ngogo okona gokora omuntu bobe okona gokora kore bituruturu akona korera marigari tari gokora ngaki igo mubora koyo tigirwe kwa huyu mchane ambaye amesalia. Mungu anamjua na Mungu atamulinda kulingana na mapenzi yake. Onde bwanzi ora moire kiara ekera akona korera amarigari ngai mweta ko gachwa ege tono wana ya goko bamoyo tagwancha abantu banya gukorera yani bakona gukorera gosemo gambi kwarenge abantu bana gukorera gakiya jage yakonyora lege takonyora ayo gojore to bogambi ndomoji abantu bakorera kore moyo ekerogo jagokwa abantu mariga to gakorire ki ogo moyo tagwancha abantu bakorera Saulo na reretu nago chanda ba Israeli abantu bakamurera ekarokorigereri ikarona somire njamariko tindi koro kigubonezara ya Saulo yakoretu ekiagera abantu bamurerete bakabakarosa igoko egukero kende goko bo mukungu asomo kiogoro kungina byara abande tako ganya abakungu bari bare bakaba murabao abana babande bana gokorera ngamako byarokara muna bakona gokorera amarigabo nganya saga chete naya goko bamukamumura tako bamukamumura oyo nyoko byara akona kubwata maiga akona kubata maigo akona gokorera amariga anyoko byara ngayagachire mugaka naya goko bomoji tako bomugaka abamura baho bakona gokorera bakona kuburinga nyasa ata akomoira tawara gosentwaterane aye chaka atobore mukere kendabu erinda mariga ya abana baho taijorari point ya ikire kago no erenza. Okay. Ine ekero chintakana na babura kachiatigaire na abango bono bakoba ningoko barinda 49 verse 11 Jeremiah. Batiga abana bachovure batabwatise inje nimbarende bagenderera ko moyo wona no biro chovure yoko kuridia tigase merio bonena aserie talia Yesu. Iwo basi mke wa chovure Biblia imesema kwamba tumaini lako liwe kwa Mungu tu. Na watoto wale ambao wameachiwa Mungu anawajua na anawafahamu vyema na atawalinda kulingana na mapenzi yake. Omaete ngonta getende atamariko kubwate kanane kimamo mwabate abiridia lakini tagetende ate na ndege tekinge bwato bokorekanu na ndege segezera jagete korani na nyakorora mokungo gotene na kwana mangana ali akwana mwanya korondo okwana yani omonta ko chonya kuyaba ali bwe uri kondo omaza tanga nje korega tindo jigose mbega ndanga lakini tiganya sare ke imwe wale gate no sitengo oro majiko gojarali wana majikari na ronda gete koreta number 1 bamuraba mwabo chavure anyamara anje timbaro jitimba manyeti ekyara no mbati manyeti bamuraba mwabo chavure
abana babatigirwe bachovurei batigirwe asa maboka ino kira abenga mwarengera liko bachegia kira abenga mwarengereria agaburoti kabo ekiagera bono chovurei tayogo jakobaboria 22 verse 22 to 24 Exodus to chando moboraka one bwanzi wozo mwana entakana oya abayibuli baye bakule wagore ndoje nayo korandi amama bajavurei komora cyanda abana bachavurei gosomongi no chavurei nabarabu kubararira somo nene amaene omonene naigwekerero kiabo enda muamu yane nayoke nainchemba itenomoro bakungu baino batigare baraba boraka abana baino batigare bare chintakana haleluya kerera nyare kanenga mwairira abana boko ribagali yoko bakonya noko baterrorize momanyanga barogi bari goje kugaraza meeting uro yainunga ngo baita bari nyasao monyano korento moroye akorengagi yebano bakaba muraba mu abachovurei bari bagoje kujaga kujivinjari nganani kama sisi mokungu itabazi goje kotoirorera nero ire to mazaja yako jimate ndubano ndubugati biashara nere 47 verse 8 and 9 Isaiah. Yes. Asaya bakungu bari bayibuli bamu aboridia. Aya bwanjete kwegokia. Igwa manganaya. Ayo ikaranzete. Na kwegara. Watewa senkoro yao. Nani kama mimi? Monto tayo kumunanje. Arafu inje wajinga muna bari bakora tenje gakinje no mongaini yake kone nyoko ndo jendo mwengeiga ni ani umayete ni umbo iliyo fupi lakini vikira ni refu sana. Arafu inje no nyamba namba go ngwere gyare njeramba tureineti tali araba kungu bande gae kinyoro batureineti abana ona yabere go kweru abana amona go kweru omosacha nago kire mubazokano kwa dakika moja abana baomba kwe mosacho ona yengo kware erinde kenyoroge konyuga ekoboringa bano koruliringa kioro cyo bobora kaboko irete bokoire muno borunda rundi bakoje go kuminga kumbe ndoje go koremero monte ngoro karare merenagi okay arafu ayonsi nago chere no nyoboro gibuao no boringo libuao bire binge mono aya no tara Kenya asokoliyo bugima bumo sacho ona abana bao ekinge ekoba igo ikanayo nche igo onya turabo muboraka you are the next candidate hallelujah kiagera omwana ogokora isana isa tobono omwako goje nanero goja gokora bono rero ndidiora matemu mambi ninje mambi naye kiagera tukumanyanga litukoli omonto indirire bono iguru yao Biblia batambanga jinga kichio gotamanya nyasaye gaombe titakora tingaki bono naende kira abenga lidia nairana gojimate kira abe njetinda tabairane Kiarango ikane jinsangu mukwanira. Tinda tabairane lakini kera abenga narengera linganza ko baria nali abana babara azuke gakoirana asagutiga libebe asagutige burodi yaye onya tako etiri bagali okoremo to base gotacho aserieta lia Yesu. Araiza gotacho ngige ko ba 23 verse 10 and 11 Proverbs nemerengani 23 iungo 10 na kemo. Ora wana igwa. To baisa go mateke ne gie family nda. To baisa go tuma noro bebe. Oro ko munarua bege tu roti gare ko babo paka yesa korengaki. Lakini kira berindi nganuna to mata bantu mbare banarete kunya kotigeria mabebe no nyembosa ngakare moyo ke konenge kwama omanye tenko na kosaberure nga Nyasaye otare ko moira ko seke konenkiame abajo koromba aja kurwana eke konengo koreterera kero irwe okay arafu
to baisa gotumana oso ase megondo yechintakana aratumana ngiyekaba ekiagera omabori bwa chintakana igare na gentoki ne chinguru era na chirwanerere akorwania ya haleluya igo mondo liko gotigara otigare kera benkwaegwa oreme ando matena kyo matatu bande barabakora ajanga tigango kondisi elindo gore gabu gosogore bituma omo kondisi omwachi besa oruoma na komorukie miaka ebere gochibosio omatenga njendo chingatu atebane tinaye nga 2030 elio baikerete 27 ona bana gogonya gokora iyo endo kende kyansio gosimeka liga sandi korete ngaki ande nende kira benga tuigueti yani ukatenga nyasaye garaire 19 verse 13 Leviticus omata italia aboka ngote muna toka razete iga ndomanya tine chindakana na baboraka amarembe noro soma Leviticus abarawi na kile tabu kia gatatu 19 verse 13 kera abenga kwariana ningi yako omungatiga ngakirende kyaba ebugu yazira okay to baisa soma ino omwenzi igo soma bono to baisa koriana niyo mogisangio gose komo urereria to baisa gutanga engeria yo muntu origete ogokorere meremo yani gokwairo monte meremo to baisa kuganyanga ntagete nganje mwaka ne wiki goja okoriki ekingoja no ngoja ne ngote bina imura bakoragere inkomenyure nyagitari nero menyete bugo okonyakorie binte igongite de goteba nyasao ito abakonye aba bamu abochovurei ombati ominto omwana narokoro kujo Josia sebuku chisemi abwate gochi arenge chiasokoro yaye chovurei otigira abana bamura igo chisemi baratware nase gochiko bono Second Chronicles 34 verse 1 Chronicles ina mangana ebiro Josia akabane miaka 5 na 3 ekera chagete kugamba akagamba emiaka 50 abu Yerusalemu agakora yara marunga sobo sibuo monene akabwati chinjira chyosi kya Daudi sokoro yaye taonjogetigo kyandonzi ensemo yokorio gose yokobe haleluya abana bajovurei baje gotoka ng'ambarigere riokorio gosokobe baje gotoka ng'ambatiana omonto turarigere numbati ekiagera chosia chisemia tumia ne chiango ne chia Daudi orenge sokoro yaye ego mbati lakini ndigwana abana abo baikange munalirikora yateba obasemie obakwanire erinde kabakuna gokina bana komanya ngantu chisemi tubwete tata gato tigete lakini sokora agakora ngaki ababura kabano na barabu muna na baegereire iga ababura kana barabu mbaro gosinyu komanya ngano gochinonyo mosacha akwete erinde gochiro mosacha atigarete oyakwe kyaro mosacha ngana arenda abana yani okuminga gaki onyandiriye bintu bigonjora nugaki kango mosacha ne arore moyo gokobo mubora kagwatigeirwa abana bao bauyayire baikiange mubora kotigerwa abana nyabarenge batano obasagari otigara busa ane kwe wo jivinjarie para nganje mboro mate timbu atike ngwerere ane njo mate timbu atimo gambio kongambira njengo kora kendi yonsi ngore tengaki ani gaki ngumi na gaki aye no muntu wende kora ruwa mabera ekiagera ekera abana batigaire iko bagutigari esengina erinde kabakuna kogenderera kuna gukina na ngina koroga kobo abana bakwanyoranga goetera asa baibuli aba kitabichingia kyakorire ngaki 2 Timothy chapter 1 verse 5 2 Timothy tiri gonya kobasirie kyano tayo kolika inusome kegusi chapter 1 verse
5 Etigatebe. No impa urogo tebi Timotheo ningi nyole to kwegeno ore nakora kwo. Ogotari no bongainereria. Oguku arengeri itangani ase nyogokororo isi. Na ase nyoko yunuke. Igo igwete omokungu nabwateri bagari ogosemia abana baye. Igo nande goko bamoyo ikaranza na abana bao na baba banene na baba be university mo ikaranza matabi ngomanyete gogokore university university ende ne kare go chibosio ya PhD etabu atigira graduation ekoro kwenyuomo erabono geta gete ABCD bona motebi omayete karo mumurako rusio moise kenjera obukozi nasomete lakini tali semi yakoira na ende tata etiko chikora semi chiri nyombe kiagara semi chiri tali era go chikosomi chisemi njira atakete ko enda korora number 1 eyanga akwe pasi buya endagerero siku endagere yete buya endagere gwanza ono mugungu na aro kineti omoiseke omonene lakini omatabi ngakaranga lino gulie yekiru kama gutowe kanege tunguwe kanenya oimo kijinga ni chirimu na chire na amaje omwali hasi bano charo chia karanza liko libaga lyo gotogota chiru liko jikoro kia meso muronde gare ngenjara obolinge ejina chira chingoiyeka madera ama tenga na roiyeka akiri go kubona ki ina baba aye pepu ngoiyekeji che oma debi nganje jigakiti ngoli nyabere indorere mama kongere chingeni kwamenya kuode ngumuruyo iganjete kuragera mwangina ngayana bango karanga chingeni nandi chingeni chiri ngana ndo ntoma mwangina chingeni yani eji kwabeka amaje aronga igoro chingeni charonga nze ejine chingeni hey iwo ko bamoyo orokeraria abana bao buna yunuke are kuorokeraria omwana oe orenge koro Timotheo haleluya maze yize minjire chigo icha dali lazima ogende sukuru maze yize mijo koibora ni kuchire chienge njoko wecho mondaka nyore sukuru ekiare jo koibora ni kuchira chigo chiro automatic na kia kora Sulemani agotebanga inga chisemi na gentoki obo ngaini bori bo koibora ni gowono ekiare chisemi njiri asoma bona ye goko bamoyo tebyo manene nganga chisemi no ngaini chioko menya na ende manye munanko menya na abantu bande aserieta lia Yesu baba ngaiterende gwatigaire naja konyora abande bagosoma 1 Corinthians. Sasa hiyo itabidi niongee Kiswahili maana ninayemwambia hata sikia Kikisii atasema ya kwamba angeweka kwa Kiswahili labda ningesikia. Sasa Biblia inasema ya kwamba ikiwa wewe ni mchane egende na kikese monga nyerete Igo morisi sama edie mai kingo tua. Okay. Wewe umeachiwa watoto. Kwanza bano ningo. Lydia ningo. Ni wewe. Okay. Wewe umeachiwa watoto. Kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba ikiwa mume wako amekufa sasa uko huru kuolewa. Wanasoma wapi? 1 Corinthians chapter 7 verse 39 lakini hawasomi 40. Ate ngento geto tanda nino gasome ke bungo kerie orengere tinga njenare go korana gia tebire iga oka wala toliko manyanga go chinze ngio ya genderete goteba 7:39 aya baba nkie kyo gosoma Yani Paulo anasema ya kwamba ikiwa mwanamke mume wake amekufa sasa ako huru ataolewa na yeyote yule lakini hawasomi vazi 40 ngi 40 yote. Sasa Paulo anasema ingekuwa vyema kuliko ukiwa vile ulivyo maana umeachiwa watoto.
Yani vile Paulo anaona, ikiwa mume wako amekufa na amekuachia watoto, yeye anaona ungekubali uishi vile iko namna gani, vile ulivyo. Na Biblia inasema wazi kwamba anayestahili kuolewa ikiwa ameachwa kuwa mchane ni yule ambaye hakuachiwa watoto. Naomba Biblia iseme 1 Timothy chapter 5 verse 14. Ase hivyo na nchire ababoraka. Yani Paulo anasema ya kwamba mimi nimewaruhusu wachane walio wachanga waweze kuolewa ili waweze kuzaa watoto. Lakini wewe Jofre amekuachia watoto. Tuza hao watoto. Maana yeye ameruhusu wale ambao hawana watoto. Na ndio maana Kiruga huwa anaambia wamama, ikiwa kijana yako amekufa na hakuacha mtoto, ruhusu huyo msichana apate kufanya nini? Lakini kuwe kwa bangina bako so ako ngaina abandi ngabano manyete Nyasaye na manyete rindi bona yemenye igo Nyasaye na manyete bunura nyora abana aye omonto bweka Nyasaye manyete bunara ko nyoro omwana Mariamu. Soma Biblia na uielewe vizuri. Na unapoambia watu waambie ukweli ulio wapi. Hiyo basi wewe umeachiwa watoto. Mungu akusaidie. Je, kanisa inaruhusiwa kusaidia wachane aina gani? Verse 16. Ikiwa kuna mwanaume au mwanamke ambaye ni muumini, yani ako na wachane, wacha wasaidie. Ili kanisa isije ikalemewa terareliwa. Ili kanisa inapowasaidia hao wachane, iwasaidie walio wachane kweli kweli. Kumaanisha kwamba kuna wachane soko huru na kuna wachane namna gani? Kweli kweli. Yo basi Mungu akusaidie Lydia. Uwe mchane kweli kweli kama anavyosema Paulo. Mchane kweli kweli anamtegemea nani? Verse 5. Verse 5. Verse 5. Aliye mchane kweli kweli, aliyeachwa peke yake, ana Ontugi wala Kebuchoge wala Kamau wala sijui nani, aliyeachwa peke yake. Kama siku ya leo Jofre atazikwa, Lydia apaki peke yake. Yani yeye tumaini lake liko kwa Mungu tu. Sasa kazi yake ni sala na maombi. Hiyo tu. Yani shida zake anasikabidhi mikononi mwa Mungu. Anamwambia Mungu ya kwamba wakati mume wangu wachanyongwa ulikuwa na ukaruhusu, sasa naomba unionyeshe mambo makuu ambayo sijayaona tangu nisaliwe katika jina la Yesu. Kwa basi kazi yako ni kumuomba Mungu. Na ikiwa wewe ni mchane, Mungu akusaidie. Mchane ambaye ni mchoyo hatabarikiwa. Mchane lazima awe mtu wa kutoa. Sio wa kusema ya kwamba unajua sisi tuko na jicho moja, sisi ni chongo, hasa hatuwezi kusaidia. Hapana. Wakati Elia alikuwa anatumwa huko Seraphat, aliagizwa ya kwamba ukifika huko utapata mchane na mchane ndiye atakutunza. Na ndio maana alipofika huko akamuitisha mchane maji. Mjane akamwambia, alipomuitisha mkate, mjane akamwambia hapana, maneno na mkate hapana. Niko na kaunga kadogo na mafuta kidogo sana. Nataka nitengeneze mkate, tule na mtoto wangu tuje tuve. Alafu Elia akamwambia, nenda utengeneze, tangulie kunitengenezea kwanza, alafu utengeneze wako na wa mtoto. Yule mchane akafanya vile Elia alimwambia. Biblia inasema wazi kwamba mchane aliendelea kubarikiwa, maana unga haukuisha kwa mtungi wala mafuta hayakuisha katika jina la Yesu. Yo basi uwe mchane wa kutoa, toa kulingana na uwezo wako. Akwani lekende hao sitinda akwana. Kate wonjoleke kuzigo chike Swahili na sukuru watakole tinonyale. Ara makongo. Igokita etegoteba. Ingita etegoteba. Nyasao itakonya Lydia elinda ila ne kanisa. Nilisikia mama yake akimwambia ya kwamba sasa rudi ndani ya kanisa. Lydia anayeitwa Ana, Luka chapter 2 verse 37. Anayeitwa Ana alikaa ndani ya kanisa.
baada ya mume wake kufa kwa miaka 7 tu akakaa ndani ya kanisa. Kazi yake ilikuwa sala na nini? Na maombi. Na wewe rudi ndani ya kanisa. Usiporudi ndani ya kanisa, hao watoto watabaki yatima completely. Ni kwa sababu gani? Ulimwengu ni duara. Na yani inaruhusu mtu akae vile anataka. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba sasa ukitaka kuingia, ingia katika mlango mwembamba. Maana huu mwembamba waendao ni wachache, lakini mlango pana waendao namna gani? Ni wengi. Hiyo basi Mungu akusaidie. Ikiwa hujawahi enda kanisa, ikiwa ulikuwa ufuatilii mambo na kanisa, kuanzia leo hii uanze kuenda kanisa katika jina la Yesu. La sivyo utashuhudia harusi bila pasta. Mukutasari wamaki. Mangana maya asegentoki. Asobuyengi. Na yego koba moyo. Anja kogende kanisa. Na ande kobe kanisa. Kora kubugatikana buna marika go korangaki. Abantu abange nonye tole kanisa go tuwe bisete. Tukarasete tonga buna abantu tolege tutu tolenda ina nabasikali. Ekiagera ebituru biritoka kore kenyoro igotoko bitige kenyoro lituko lie sabato lituko lie jumapili twaoroke kanisa. Yani okorana gaki goreize go ikareraro abantu banzinga ibagochi. Lakini gogochi go ikaka abantu bakumina oyo gaki ngabana mohebuku gae kubano bogoli goja gose gaire kanisa na ndoreta. Omate ko Omokeresito takete kogenda igoro yo tari kogenda Rogoro oikoigwe kiebukwe goteba aserieta lia Yesu. Egento najiri kugundu enseye bantu mbatageti kene kirasebuku obatagete kene kerikiaye anya kogenda bunengitie gosoa gochie ngoro ime yakagete ngekene kina kinya sara atumie anda abandi mbali bakoranga okitari bugiranga chinze chindese nararandiri okowada ngoma etinje ekima etengeringa majika Musa liriye sakete ngakia majika Musa akoretu. Okay, naomba Biblia iseme Mathayo isane bungo 17 ekero Yesu achete inki akorete igoro ya majiko. Soma 5:17 Matthew. Timoka ngani kona achire gosaria majiko gosama ngana babani. Yesu taje tiko siri majiko gosama ngana babani. Korenda soko bikirani otebire ngosiriria mangana aria amangana aru eto asa mangana Musa ne ebintu bune bingwanso omonto are gokore bibe kiabanga bana tigarete embori tigarete ngondi tigakore gosengaki ari nara mangano kekero Yesu akweto mosaraba akorete ngaki lakini amajiko ikomia nyasaro nabati neine goikaririri naendo mato nyengwa na gosome buku Biblia gatebanga amajiko ikomi nyasaye bwe korigete ne kiara kiaye Musa tari igeti akiota gokwana baigu gokwana ore Deuteronomy no koiranira kiande ibugo kianda na 10 Deuteronomy igonya korense matana ekangana akoragereri ko mari ngokoragereri ndonye tuikuigwa majiko yo manene no ngo chibono wasoma Deuteronomy na kitabu gya 5 9 verse 9 and 10 Ekeronje na tirete ko chiase ke tunwa igoro Koe wachiba chiri chuko bwata na chiari ikire amangana ali Nyasaye kona gotebia Abaisraeli gocha aya baba kogenderere kingethogi some buku muneri ikire tari buno okora kwana nkagenderera asege tunwa igoro asama tukemerongene mogasona abo tuko narenge koria gose konywa o manena kanga chibao ibere chiamagena Nyasaye arigete na gendoki igongori geta majiko ikomye Nyasaye ona yenga yokuruo kunyagoteba nga majika Musa nganga asirete yani Musa ngatega etu majiko buna nanje na irwe ke gugiyokorandi bone ke na irwe ke gugiyokorandi igo mangana korandi na yane
amangana ngo yani gose na Nyasaye omate naende musa nachikorwega tunugoro onyora abantu abanyasara ete buya akonyete buya barosiria kamori no bakuna kobenda benda musa obwatu oboro otinera chibao chirinse naende omone no matebinga naende bacha igo nachire 34 verse 1 Exodus tenda rona konyora ndachike crusade no chonja ote nda rona konyora bangina ntoli watenga korera kware korigia ndi kwa manyora. Okay, soma baro 34 verse 1 Exodus. Monena agatebia Musa. Bacha chibao chia magena. Ibere. Una chiri chiarengeri itangani. Na inche nindi ikase chibae ekyo. Amangana ali arenge. Ase chiri chieri itangani. Igo igwetekera ati nira machikonza atekire. Gako bacha chibao. Ngona ndo ogochikolika. Ana yene kyo nya katebera nganga majika musa nganga ayanga yali tubiri wambali obe anya toko igwere buku ayando gorogoji anya goko igwere buku yali gorogo korangagi okogenda Nyasaye witu tigatokonye igwa bali bataki igwera majiko ali Nyasaye 27 waigiro Deuteronomy 27 verse 26 nzomero bate karentu aragereria baiti somo aragererigwe omonto otari kubwata amanganonsi ayogo chikoko nako yakora abantu bonsi bairaneri batebe igonyo turi kuigwera majika Nyasaye onya nebintu byao konya gokora aye kwaragererigwe igwa abarandi ba minto taimangana yokorandia lakini tuwasi na barandia naende intuni intuetaya naende intuni intu ababani Nyasaye gotumia nakia korago tabase kitabu kia Moses ati ibungo 7 ngata gokora ingana rinde lyonsi nyumatara manoro bobisibwa ya 7 zomba ba ya babani igo goikato manorere atotebinga abantu bakogenda sakaora igo bazirete atotebinga abantu bakogenda korigia masabo ngakibakorete erinde gato tebiri na intu tokorengaki totebe intuma tega zito no goteba erinde omontana chekina ese ko bantu ligoteba ese ko bantu kona gotebia banda mangana mororo ngegere batuanje ngomanye tatosekia gaki atosekia morani no mu atosekia toseka igo bakatorara ese ko banko bagokitore rana ni kwetu naomba Biblia iseme wagire tabu ya Jeremia 23 verse 28 to 32 ekine kia barandi boka na babani Jeremiah 23 verse 28 to 32 Bono mobani obwate chindoto tigachi kwane yani go kwarotire kerio manana akorokiri kwana lakini yo obwate ringana rie Nyasaye tigari kwana so bwegenwa ine omoiruro nkiore nganiri nkyo isaine ekerura rengani gwini ngano abangina ekero toko irure ngano nkyo tagete korora kerase ke jorini ne ngano kosono omoiruro very good arafu abo manana atebire ine eri ngana lyane ndiri buno omorero mata bantu bare bako iguri ngana Nyasaye barengera ringi njirebo barandi barabutika bakwane ngara kina nona bako tebigumba kora tingaki ngara andi nana no wale arafu ingana lyo manene agoringa bune nyunde gwatie bitare abo manene atebire naende bono manene atebire iga o manene gare maminja ya babani abo bako ibana koura abanda manganane riba go montago some kie bukwego teba osomo ikiase gete ocharo kegento gete ogenda liguchimate gose chabutengima osome kebunge kemo erinde kebunge koge korengori tari go tebanga eke okiari getu asegenje agento gete na gento gete abange baito nabatogo soma lakini naende tuatiga mangana aya wono manene gare maminja yaito arafu ande gare maminja ya babani abu bago kuana mangana baba nyene batali go soma mariko na go teba ngano manene no tebo maite tali ntutu ateba na ande gonde maminja ya babani abu
bako banachindoto chobolimo ande bachitebia abantu na babasiria Gokabo mobani, gokabo morandia, kabo morandia korandia kera sebuku, omonto tacha gosira igoro yao, na kire ko garase keria tenga kero kende gionsi ora igweri ogi, obugie getureri, erindo moroyo, oyo otaigweti, ekiagero tabugeti, amanyinga ya gara ligwa sore buno morandia, lakini agero ora abugie getureri, omonta chore gosira, manyinga ye takoligwa sore, Biblia goteba, omonene natinye kerari iriga korwasa maisabo ama kweli takobo nonya no kweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.